Усуйаана улууһугар Улуу Кыайыы знамятын аҕаллылар. Бастакынан Кыайыы былааҕын көрсүү Өрөгөй тэрээһинэ Депутатскай бөһүөлэгин орто оскуолатыгар буолла. Ирбис байыаннай патриотическай кулууп иитиллээччилэрэ бочуотунай харабылга туран Улуу Кыайыы знамятын арыаллаатылар. Улуус дьаһалтата тыыл үлэ бэтэрээннэригэр Улуу Кыайыы 70 сылынан үбүлүөйдээх мэдээллэри туттарда. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыччат ытык кырдьаҕастарга анаан ырыа-тойук түһүлгэтин тэрийдэ. Салгыы Знамя эстафетата улуус нэһилиэктэригэр ыытыллар. Ити кэнниттэн Үөһээ Дьааҥы улууһугар туттарыллыа. Бүгүн дьэ Абый оройуонуттан биһиэхэ Усяна оройуонугар Знамя Победы эстафетанан биэрдилэр. Бастакы бөһүөлэкпитигэр бу депутатский киин бөһүөлэкпитигэр оскуолаҕа Ветераннарбытын ытыктаан эҕэрдэлээммит мероприятиебытын ыыттыбыт диэххэ мантан Уянди бөһө бырахпыт. Онтон хассыҥыттан уже почетный круг оройуоммут иһэр оҥорон бараммыт соседтарга бирхаанарбыта биэрэхтээхпит. Бу биэс оскуолабытыгар Кыайыы знамята кэлбитэ олус кэрэхсэбиллээх. Эдэр ыччаттары оскуола оҕолорун Аҕа дойдуну таптыырга үөрэтэр, кырдьаҕастары ытыктыырга үөрэтэр.